Malawi Today. Woye! TPP woye! Pepani musaone kuchedwa iyayi. Vice President akubwera pompano sipataso 5 minutes. Izi zachitika chifukwa cha abampini ena akanatitimitsira magetsi. Munaona tinakhala chete kumangokhala kumatangokhala uku inali vuto la magetsi. Ulemu wa Vice President komanso ulemu RG Maina Chuma Mai Kunje Lichoni yonse komanso pali mafumu pano maulemu anu anzathu amipingo maulemu anu mashado maulemu anu mashado dzake amwene zachilovalira masuti kuchena chanchani tiyeni tajere nthawi yathu yatani. Thank you so much. Bwana vipi msonkhano usi wanga ndi wanu. Ine ndangokuperekezani wanga ubweranso tidzavina dansi pano yathu ndi amadansi basi. Kubwera kwanga pano ine ndi otumidwa kwa APM. Ndine Nyamata ongotumidwa. Ndi APM uyo kapali pano ali pakanema wache. Akutionera tosefa akutionera. Ndi aliyesa amene akudziwa kuti iyeyo adzamvotera Peter Mutharika Chalamwamba. Ndipo tikuti Chalamwamba uko sindikuchiona chala uko. Ambuya akudalitseni Peter Mutharika posa chedu apa pa 16 akulowa mboma komanso tisanafike pa 16 akubwera kuno kusalima. Mundimve tukamwe anga yeti achinyamatanza anga mukundimva. APM ndi bambo wathu timakhala naye limodzi ndipo iyeyo akuwerengera za inu ndipo kuno kusalima akubwera. Ndipo akamabwera kuno mwa zina zimene wandituma kuti ndikuuzeni iye wakonzekera pa 16 kuti adzapanga za inu anyamata. Kulibeso kuyimbana iya ingamene akutiimbira panomu anyamata akabaza ameti mapanga akapali pano watheratu. Kungo kano ngati basi doba so mwina nthaizina amapeza boka nchere koma doba yonso nayeso sikumuvutanso. APM akalowa pa 16 pano akuzakuyang'anirani nkhani za mabizinesi kuti adzaone kuti kodi nyamatayi akukhala bwanji. Komanso azakuyang'anireni nkhani ya technical college kuno kusalima kuno ndiye kunali koyambirira nkhani za technical college kuti kusalimaku uku ndipo technical aja amene amangidwa aja muli ana ambiri achinyamata amene adzadza. Ndiye chifukwa choti adzadza ifeyo tidzamupemphanso kuti kabwerezeninso kumanganso mmene munayika mucha. Komanso ife achinyamata passport ili pandalama zinga. License yoyendetsera galimoto ili pandalama zinga. Ndiye ine ndikukulonjezani kuti inuyo achinyamata ndine pa 17 pa 18 September tidzapita kwa APM kukamupempha bwana tithandizeni kuti ka license ngati kungateke kantengo katani. Angakhale passport tidzakampemphanso kuti katani tati tidzapita ukatani. Achinyamata tisatengeke ndi anthu ena amene khalidwe lawo ndi loyipa. Mwaona olomene timabwera kuno ndizomvetsa chisoni kuti anthu kukapampana. DPP MCP ndikufuna kuyamba kukokana koma uku kuli Mulungu. Ndipo ndikukuuzani zoona mphulupulu timapanga suti sitimapanga koma tisanapange timayenera kuyang'ana uku kuti kodi kumwambaku kuli chani. Mmene timabwera tinauzidwa anzanu akuchingani mwakuti. Ine sindinaope
ndipo sindimaopa ndipo sindidzaopa. Ndipo chimene ndinapanga ine ndinapereka report kwa bwana wanga amene ali vice president. Bwana akuti kutsogoloku kuliza kuti zakuti. Ndisanampatse maganizo anga vice president wanduza kuti chisalezo chitsiri ndi madana nazo 10 zipita komweko. Ineyo ndinapepesa pepani bwana mundikhululukire sikuti ndinaopa iyayi koma ndimango kupatsani report. Ino mtunda uno mugenza kuti angakhale wamantha ine mumandidziwa bwino. Pala bwampini akakaka bwanda kulukunyinda ina ake amene amafuna kumashisha anzawo. Ife sidimaopa. Ntchito ya ine ngati National Youth Director ndikukutetezani inuyo. Muchoke ku nyumba kwanu bwinobwino mudzafike pa nsonkhano ndipo mubwererenso manyumba mwanu. Ndizomvetsa chisoni zimene zachitika lero zija. Ineyo panopa ndikunena chilungamo moopa Mulungu ndikupanga blame Malawi Police Service. Ineyo ndikuyipanga blame chifukwa chake ndichi. Dzulo tidadziwa kuti tikubwera kuno timaona ata MCP ayika nsonkhano wawo. Okay. Ineyo polemekeza malamulo ndatenga foni kumwimbira commissioner amene amayang'anira kunoko Mayi Manjolo ngati akukana anditengere ku court ndipo ndikayankhe. Ndauza kuti sizingatheke DPP MCP kukumana pansi ukapanga nsonkhano mala amodzi zinzosatheka. Ndipo yankho imene anandiyankha kuti ndikubwereranso kwa ino ndikuyankhani mpaka napano sindinayankhedwe. Kodi ndikanavulalitsa anthu dziko likanati chani? Tiyeni tithandizane. Apolisi mukamva chidandaulo tamangani fufuzani mudziwe kuti munthu akudandaula chiyani. Ife ntchito yathu ndikuteteza anthuwa, tateteze anthuwa. Ndiye pali achinyamata ena amene ali ndi zaka zochepa anakupatsani kuti inu mukalembetse. Amene aja ndikukuwuzani anakupherani tsogolo lanu. Kakhadi kaja ndi msinkhu wanu mukusiyana. Tikadzangofika kunena kuti akulembeni ntchito inuyo ntchito sadzakulembani. Chifukwa cha kakhadi kaja zaka zizakhala zochuluka. Ndiye inuyo chimene muchite pa 16-17 APM akangotenga boma achinyamata nonsenu mudzabwere nkuchipereka chinthu chija kuti adatikakamiza kuti tilembetse ichi tikubweza ine zaka zanga ndi 7 si 15 tidzamupempha APM sadzakumangani yayi. Tili pomwepo kubalaka agwira anthu kumeneko amatenga tovotera. Kamwanipetsa ndi achinyamata anakagwira anthu aja. Ndikukupemphani nonse mukapeza anthu amenewo akulembetsa kuti itupasani 3000 mwagwire onsewo. Mukagwira musamenye mungwatenga ndikukasiya ku polisi kapena imbani foni mwauza polisi abwere adzawatenge. Tiathokoze anthu akubalaka pa chimene achita powagwira anthu amene titsata nkhani imeneyo mpana ithera pati. Chomaliza ndibwerezenso ndinanenanso kwina kumene ndinapita. Ndikuthokoza ife achinyamata tonse a DPP tikuyenera kuwathokoza Malawi Defense Force pa chimene anachita kukapulumutsa ma MP athu ku parliament. Ndipo aliyense wa DPP adzapempherera asikali athu a dziko lino nawonso ndi anthu ngati metili ifeyo. Ndikunena ichi chifukwa chonena kuti nthuku limenelo kuli nkhondo kumeneko ndinayimba foni ndipo ndinayimbira akwelepeta tizibwera zili bwino. Anandiyankha kuti Malawi Defense Force yafika kale. Ndipo ineyo kumtima kwangaku ndinamva kukoma.
nonsa TPP chonde tikaona sirikaliwa mutsingo wauza ulemu wanu bwana ulemu wanu chifuwa mbili ali ndi mantha ndi nkhani ya chisankho musadanda ule chisankho chienda bwino monitor wamkulu pa Central Region pano ndineyo ngamene ndizikuthandizirani ambuye akudalitseni zikomo kwambiri.